ihan harus mari kopi on harus jaga dan masyarakat ini. Saya ini saat ini orang tahun ini sepanjang waktu itu begini. Oh. Manipuri lona, Mitai lona, India ki Nepal sibada sidinde sanchibagi, Kuntraga Maruk subagi, Nixing Vitaram, Sahi Kuning Lepton Pangtropagi, so Amoina, Dexu, GP Women College, Dana Benjiri, University Koi, First Pangtopsari. Hoki Sika the Pangtopaki, and the Kisai Oina, Dr. Pamasak Ama, Ajabatargati, Manipuri lona, India ki Nepal sibada sidinde sanchibaga lonana, and the Masiki Mayak, Manipuri Mitai Mayana. Lamdam asigi mahilesang sida mapung phana haukiba kumja lising ani ga taruk tegi class 1 to date tamgibaduna ngasidi research scholar mayama yoksala yorpa makoi sing asibu pun thogot poina maruana lamdam asigi yelong mi mo riba singi sinok sing tangkhun kabui maring tangkhun marak tegi ani aduga kabui ama aduga kom hariba fruit sing asigi kogi sa sing mahirui sing moi manga andak makoina research tobduna karamba londa Manipuri londa, Mitai londa, ado karma mayekta, lamdam sing Manipur mayek, Mitai mayekta. Semai tu kena makoi manga ase, akan na, unung thokat sari base, lakadar ba mathangi sahida su asingul ba kogi mahiroi singna lamdam asigi lon amadi mayek pusakon khona bada kogi saruk ya ba amusung kogi thawayon hona bim da se he ana pusakon bai damangta unung thokat bai damangta wamana sidagi hena khare hena matungi mathangi sahidi pakun hona jari lamdam asigi lon gin minen pangtok matamda Chimnagi Thorom Ama Pangpe, loan Sankibin Mini Pangtopo, Body Hanto, Henelens Harigadi. Loan Sibu Sakon Honabada, Lola Sida, thesis at the research story about research scholars in the Sitapun Tokapase, Masini Maruise, Adolena, Lola Sida, Ininaba, Haininaba, Taminaba, Aquena, Tunganba, Forum Yapa, Yamatok. Adugalena, Warring Saying Ibaga Lorena, a smite of the Ramdamsigi, Pona Loriba, Purkayagi, Pona Loriba. Ngasi dagi na sa ilising piyay mamang dagi namdon sa kondali ta adun laminar ba lorena ngasi maksu Manipur da tungan ba mapang piyay dagi kondadan lariba kanglu puru kuntra toki matatta lariba sing asina hauna non lariba lingra phanga lariba luara se asibu sakon no hono matamda namdon na lariba kogi sa jing inau jing mairo singna kanglu ki puru ki amsing lining ki khenaba thamdana akoi samaki iron mani khanbiraga khanminaraga lolase sakon minabagi sakon no hono minabagi कोई खुद मुक्त होगा लुमिन बगी तंगाई फादो ले बसे व मागी मागे दी थंजरी दोलेना लमदम जे होने बिबा लोन सकन होने बिबा कोई की खुनाई से लेबा मि खुद मना कोई की महिरोई सिंदा पुन थोक बगी थरमसे पांथोक बगी से तोंगान बे हिरमदा अक्थोक बिरगदी ngasi sakol ba may asdagi lol asdagi he na makata na sakon bagi maram orkani habse व मागी मागे दी थंजरी